Ihi akka, bac kan ad d-nawi un point de situation ɣef temlilit n la JSK di Niger, di Niamey, deg unnar n Niamey, anda i d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Dinna, iswi amezwaru yewwi-t-id Ben Sayeḥ di dqiqa tis 10, syin akkin tigalizi-d terbaɛt n Niger, terbaɛt la gendarmerie du Niger, umbeɛd i taggara tewwi-d la JSK di dqiqa tis 87, iswi issi terbeḥ, yiwen yiswi contre son camp i t-id-yewwi yiwen umyurar n Niger, terbeḥ la JSK, l'essentiel, voilà, amek i d-yella ass-akini. Xas akkenni yella-d leɛtab, xas akkenni yella le déplacement dans des conditions difficiles, la JSK quand même tessaweḍ, terbeḥ-d, tewwi-d, truḥ di rrbeḥ ar wayeḍ, di Cclef sin yiswiyen ɣer ulac, dihna di Niger, diɣenni tewwi-d, terbeḥ-d, dihna diɣenni, c'est une bonne chose. Donc, ad d-nini kan, wi d-yekkan di temlilit akini d Ḥadid, Ben Buṭ yeblisi, donc ur d-yekki ara di les points. Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cayra, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayeḥ. I le banc des remplaçants llan Ben Buṭ, Karrum, Mekidac, Ben Ɛebdi, Nezla, Cixi akked Uqasi. Deg uḥric amenzu, d wiki wid i d-yekkan deg uḥric amenzu, umbeɛd llan wid i d-ikecmen deg uḥric wis sin, mbeɛd, bon, yewwi-d Ben Sayeḥ di dqiqa tis 10 iswi amezwaru, umbeɛd di dqiqa, di la deuxième mi-temps, llan wid imyuraren i d-ikecmen. Anwi imyuraren akka i d-ikecmen? Ben Ɛebdi ikcem-d deg umkan n Ḥemrun, sin ɣer-s, wakini, di dqiqa tis 46, umbeɛd di dqiqa tis 60 i d-wwin le but, donc l'égalisation, terbaɛt akini, la gendarmerie n Niger. Umbeɛd di dqiqa tis 68 ikcem-d Cixi deg umkan n Qeddur Crif, u di taggara diɣenni Karrum ikcem-d deg umkan n Ben Sayeḥ di dqiqa tis 75. Ruḥ akkenni armi d dqiqa tis 84 ikcem-d Nezla deg umkan n Lɛurfi. Syin akkin, bien sûr, di dqiqa tis 87, la JSK tagravi la marque, tewwi-d iswi nniḍen, mačči tewwi-d nettat, tettawi la pression-ines, yiwen umyurar, le Niger, yewwi-d un but contre son camp, c'est-à-dire d netta i t-id-yewwin, tfuk temlilit s rrbeḥ la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ihi, wagi d lfal lɛali i la suite de la compétition pour la JSK. Donc, ad wen-iniɣ, qqimet-d kan yid-neɣ akken ad nkemmel, ad neqqim kra n wawal akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ.